Ijerman. Di tirgit i d-nemyussan, aql-aɣ kan udem ur ilas. S lḥers sɛeddayeɣ ussan, lḥeqq-iw ad ttnadiɣ fell-as. Win iruḥen, wi d-yusan, mel-iyi a jeddi tilas. D kemmini i d-yeqqimen. Ur tebɣiḍ ara lbaṭel, yeḍlem win i k-yesḍelmen, lḥeqq acimi t-yenṭel. Ruḥ kan d imsefriden, teṭṭfeḍ tajaddit n laṣel. Ma d nekkini, ma d nekkini d amenzu, ttnuseɣ deg uzu, ḥeḍreɣ mi yexdeɛ laman, Ǧerǧer mi yettnuzzu, wa yettemhuzzu, mi yesla dderz ileɣman. Win ad t-yafken ad t-yazu, nefken-t wigad yemsaman. Di tergit i d-nemyussan, ɛeqleɣ kan i d-mugilas. S lḥers sɛeddayeɣ ussan, lḥeqq-iw ttnadiɣ fell-as. Win iruḥen wi d-yusan, mel-iyi jeddi tilas. حيوا رمز العلا، واحيوا مجد الأولى، وارفعوا في العلا لغة العرب. حيوا رمز العلا، واحيوا مجد الأولى، وارفعوا في العلا لغة العرب. Ay a mmi-s umaziɣ, kra yegmami, ay a mmi-s umaziɣ, kra yegmami. اسكتي! اسكتي يا خبيثة، يا بربرية. Nekkini yelli-s n Gaya, Yugurten Masinisa lkahina, yeǧǧa-d Cicnaq yelli-s n lḥerma. Ma d kunwi, tamurt-nwen d ssḥari. قال لها: "ارفعي صبعك وقولي لنا شهادة." رفعت دبزتها وزادت في العيب زيادة. قال لها: "جينا نقروك." Tenna-d: "كتاب بابا مازال ما كملته." قال لها: "فتحي الباب، في يدنا السنة والكتاب، فيهم الأخلاق والقيم المرشودة." Tenna-d lkahina: "وسيوفكم وعلاش مجبودة؟" Aql-iyi dayi, taɛessast n uxxam. Afus-agi idmaren, ama fukken idammen. Di tirgit i d-nemyussan, ɛeqleɣ kan d Muɣilas. S lḥers sɛeddayeɣ ussan, lḥeqq-iw ad ttnadiɣ fell-as. Win iruḥen wi d-yusan, mel-iyi jeddi tilas. Tbedd-d Lkayna. Teẓra deg-sen akkagi, tenna-yasen: Je ne partirai pas d'ici. Je ne quitterai pas le moindre bout de terre de mes terres millénaires, celles de mes aïeux. Mes ancêtres, ma mère et ma grand-mère, je n'abdiquerai pas, et s'il le faut, je mourrai pour entraîner dans ma folie votre jeunesse meurtrière qui résonne au bruit des sabres. Je ne réciterai pas vos litanies macabres. Salut illusoire que vous nourrissez à chaque prière sur des charognes qui s'amoncellent au seuil de vos tentes de misère, du Moyen Âge aux consciences enfouies sous les cendres des innombrables et des incendies ravageurs de civilisations que vous avez souillées et enfouies sur la route de vos conquêtes de la honte. Di targit yid-neɣ, ɛeqleɣ-k udem uginas. S lḥers sɛeddayeɣ ussan, lḥeqq-iw ad ttnadiɣ fell-as. Win iruḥen, win i d-yusan, mel-iyi jeddi tilas. Vous avez vos sabres et nous avons les champs d'argile du vieux lopin de cette terre nourricière pour sculpter des frémissements de vie et de résistance salutaire. Nous apprivoisons la montagne sur les plus hauts sommets de la cité millénaire, à l'appel de la férocité des ancêtres, pour revenir vous voir engloutir vos excréments dans vos khamis incrédules et assassins de la mémoire. Notre combat est chrysalide. Notre combat est chrysalide avec l'envol du printemps prometteur. Yebɣa ula ad yessefru jeddi. Yebɣa ula ad yessefru jeddi, yeččur kra ad yessenqes, awal yessendafen aẓru, mi s-d-yesla ad yeftutes. Tura ad bduɣ awal, init-iyi-d ma ḍelmeɣ, ixaq leɛqel innehwal, ḥareɣ ciwer xedmeɣ, ɣef izem zzin-d yewtan, nnan-as kcem gar-aneɣ. Izem yellan d sselṭan. Izem yellan d sselṭan, fell-as xedmen lewḥuc, deg sselmalaw yeffanṭan, ad t-yerr deg lmuqmuc. Tura mi ɣer-it zzman, mi ɣer-it zzman ixuc, lemtul n wayen iɛeddan, yuɣal mejjir d aɛmuc. Di tirgit i d-nemyussan, ɛeqleɣ-k ay udem uɣilas. S lḥers sɛeddayeɣ ussan, lḥeqq-iw ad ttnadiɣ fell-as. Win iruḥen n wi d-yusan, mel-iyi jeddi tilas. Azul. Salut. A jeddi. Bon, présente-moi. Jeddi, Jeddi Ibrahim, c'est le nom de ce grand monsieur, avec toute une équipe, un artiste, d anaẓur d ameqqran. Xedmen taceqquft tacbaylit, Muḥend U Yeḥya. Je pense dans les années 90, akken-nni. 87, oui, fin de partie unique. Donc, d anaẓur d ameqqran, netta deg terbaɛt-nnes. Donc, xedmen taceqquft Muḥend U Yeḥya, mi qqaren-as tacbaylit. Xedmen yis aṭas n les tournées, ruḥen, yeɛni, dans les universités, même avec isem-is l'exaction du parti unique, les interdictions, ils ont continué. Ad s-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Jeddi Ibrahim. Il est avec nous, voilà. Il exagère, Medina.